Уабзиақәа, ефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Жәлар Реизара апарламент ахәаԥшразы ирыдигалеит ареспублика ашьаухатә, ашьаухатә-процессуалтә кодексқәа аиҭакрақәа ралагаларазы азакәанопроект. Уи хықәкыс иамоуп аиҿкааратә цәгьаурақәеи аӷьычра реилазаареи ирҿагыланы ақәԥара. Ари азакәанопроект ашьаухатә кодекс ханарҭәаауеит ацәгьаура алахәразы иҿыцу аформақәа рыла. Убасгьы ишьақәнаргылоит ацәгьаура ахәҭа ҿыцқәа. Ахәҭак ахьала иазԥхьагәанаҭоит аиҿкааратә гәыԥқәеи аӷьычратә еилазаарақәеи рыԥҵареи ԥарала реиқәыршәареи рзы ашьаухатә ҭакԥхықәра. Убри инаҷыданы азакәанопроект иазԥхьагәанаҭоит аӷьычцәа реилазаара алахәразы ашьаухатә ҭакԥхықәра ашьақәыргылара. Март 6 рзы Москва имҩаԥысит еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз. Уи еиҿыркааит Фазиль Искандер ифонд анапхгареи Александр Пушкин ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеии Москватәи аԥсуа диаспора ацхыраарала. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сара соурыс шәҟәыҩҩуп, аха Аԥсны сазышәаҳәаҩуп, абас ихы иазиҳәон еицырдыруа ашәҟәыҩҩы ду, аклассик Фазиль Искандер. Дызлиааз аԥсуа жәлар рфилософиа, рдунеихәаԥшра, аԥсабара аԥшӡара, абарҭ зегьы урысшәала адунеи иалаирҵәеит. Фазиль Искандер иҩымҭақәа еиҭагоуп абызшәақәа жәпакы рахь, уи шаҳаҭра азыруан ашәҟәыҩҩы иҭыжьымҭақәа рцәыргақәҵа. Фазиль Искандер прозаик иаҳасабала еиҳа дырдыруеит, аха иара ипоезиа амчхара, аҵаулара акагьы иаҵахом. Абарҭ ажәақәа рыла иааиртит ахәылԥаз уи амҩаԥгаҩ, Урыстәыла жәлар рартист Вениамин Смехов. Ахәылԥаз иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба, Аԥсны акультура аминистр Эльвира Арсалиаԥҳа, Москватәи аԥсуа диаспора ахада Беслан Агрба, ашәҟәыҩҩы иҭаацәа, Урыстәыла акультура аминистрреи Москва ақалақь аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба ахәылԥаз иалахәыз дырзаԥхьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инаишьҭыз ашәҟәы. Уаҟа иазгәаҭан Фазиль Искандер Урыстәылеи Аԥсни рмилаҭтә культурақәа рырҿиараҿы илагала ду атәы. Иара убас адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Урыстәыла акультура аминистр Владимир Медински. Ахәылԥаз аҿы иқәгылеит Москва ақалақь анапхгара ахаҭарнакцәеи акультура аусзуҩцәеи, Аԥсны акультура аминистр Эльвира Арсалиаԥҳа. Иахьа Искандер ииубилеи Москва, ари алитературатә музеи аҿы ишазгәарҭо еиԥш, ҳа ҳҭнықалақь Аҟәагьы иазгәарҭоит, аурыс музеи, иара ихьӡ зху аурыс музеи аҿы. Иара абри афакт мацара иаанарԥшуеит шаҟа дыцҳаны дҟалаз еиуеиԥшым акультурақәа зегьы рзы. Искандер ихаҭа иҩуан амилаҭтә шәҟәыҩҩы ду дҟаларц азы еиуеиԥшым акультурақәа ахьеихысуа амҩа дақәшәароуп ҳәа. Убри аҟнытә иара иахьагьы ара ижәбоит аԥсуаа даара ирацәоуп, аха егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ акультурақәа, егьырҭ ақалақьқәа рҟынтә иҟоу ауаа рацәоуп, избанзар иара илитературатә бызшәа интернационалхеит, еиуеиԥшым акультурақәа ирзааигәахеит. Афилософиеи аԥсуа милаҭтә колорити алаф ҳарак изныԥшуа ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа, ҳәарада, арежиссиорцәа рылаԥш ҳәаа иҵамшәар залшомызт. Урҭ акиноекран ахь ииазгаз арежиссиорцәа ируаӡәку Иури Кара еизаз ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны аҭыхрақәа шымҩаԥысуаз атәы. Сара, ҳәарада, издыруан Искандер ифырхацәа аԥсҭазаара аҟынтә ишаагоу, аха Аԥсны саннеи, уи лабҿаба избеит, сагьаршанхеит, иҳәеит иара. Ари ахҭыс лаҩылмыжьит Урыстәыла жәлар рартистка, аԥсуа жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа. Лара ашәақәа налыгӡаанӡа иазгәалҭеит наӡаӡа лгәаҿы ишаанхо Фазиль Искандер игәалашәара. Аҟәыӷара дуи ахшыҩҵак ҵаули зныԥшуа Фазиль Искандер иафоризмқәа уажәы-уажәы аекран аҿы ицәырҵуан. Еизаз ираҳауан дыдраҵас игоз ашәҟәыҩҩы ибжьы. Фазиль Искандер акыр шықәса аус ицызуаз Руслан Џьопуа иажәақәа рыла арҿиаҩы игәҭакқәа зегьы наигӡеит. Иааидкыланы иара иҩымҭақәа жәтомк рҟынӡа еидыркылоит. Ашәҟәыҩҩра ицәцәымӡам Искандер-иԥа Сандро, аха иара ишиҳәаз ала, зынӡа аҽакуп ирҿиамҭа ахырхарҭа. Абаҩхатәра змоу поетуп Искандер иԥшәма Антонина Хлебникова. Ааигәа иҭыҵраны иҟоуп Фазиль Искандери лареи рҩымҭақәа еидызкыло аҭыжьымҭа. Ари ахәылԥаз аиҿкаара лааԥсара ӷәӷәа адуп Искандер ифонд анапхгаҩы Шьазина Гырԥҳа. Лара илҳәеит, ашәҟәыҩҩы идунеи аниԥсах ашьҭахь ишылцәыуадаҩу ас еиԥш аиԥыларақәа реиҿкаара. Иахьагьы ари азал аҿы иара илаԥш сашьҭан, азгәалҭеит лара. Наала Қаҩԥҳа, Нона Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба ианашьоуп Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду Аиҩызара аорден. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов. Аусԥҟаҿы излаҳәо ала, Игор Ахба ари аҳамҭа ианашьоуп Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рыбжьара аҳәынҭқарратә еимадарақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи рҟны илагалазы, убасгьы ииубилеи инамаданы. Хәажәкыра 12 инаркны 14-нӡа Москва ацәыргақәҵатә комплекс Експоцентр аҿы имҩаԥысраны иҟоуп 26-тәи Москватәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы уи ахы аланархәуеит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра. Инеиԥынкыланы хымш имҩаԥысуа ацәыргақәҵа аҵаки уи аҟны аԥсуа стенд аҿы ицәыргахо аалыҵи ртәы Наала Чхинџьариа-ԥҳа ланҵамҭаҿы. Абар мызк ҵуеит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра ахаҭарнакцәа Урыстәыла имҩаԥысраны иҟоу Москватәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа рҽазыҟарҵоижьҭеи. Ари азҵаара аганахьала изныкымкәа аилацәажәарақәа мҩаԥыргахьеит. Реиԥыларақәа рлыҵшәақәа инарықәыршәаны атуристтә цәыргақәҵа МИД иалахәхоит иара убас ахәаахәҭра аглыхратә палатеи атуризм азы аԥсуа хеилаки аԥсуа туристтә фирмақәеи. Ари ашықәсазы ацәыргақәҵаҿы аԥсуа стенд арыԥшхоит Аԥсны атуристтә хсаалала. Ус акәын иара ҵыԥхгьы шыҟаз, аха сынтәа уи еиҳа аус адулоуп. Москва ацәыргақәҵаҿы, аҩбатәи апавилион аҿы астенд Аԥсны ҳәа убра иҳамоуп. Астенд аҿы иубаратәы иҟалоит абри ҵыԥх иҟаҳҵаз, сынтәа хәыҷык еиӷьны иҟаҳҵеит. Аԥсны ахсаала, убри алоуп, абри атуризм ахсаала ҳәа убас иҟаҵаны иҳамоуп. Даара иԥшӡоуп, даара ибзиоуп, зегьы игәарҭахьеит, убри алоуп сынтәагьы убра аус злаҳуа. Ацәыргақәҵа МИД хықәкыс иамоуп амилаҭтә туристтә аалыҵ аӡыргара. Иара убри ауп аминистрра аҿаԥхьа уснагӡатәны иқәгылоугьы. Ҳтәыла злабеиоу аԥшьаҩцәа ахысхуа аҭыԥ ԥшӡарақәеи, аԥсшьарҭатә ҩнқәеи, асасааирҭақәеи, атуристтә фирмақәеи аарыԥшхоит ацәыргақәҵаҿы. Сынтәа ԥшьышықәсоуп Урыстәыла зегь иреиҳау атуристтә цәыргақәҵа Аԥсны ахы аланархәуеижьҭеи. Ари ацәыргақәҵа Аԥсны иазаанагароуп аибадырреи аимадара ҿыцқәеи ҳәа иҳәоит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Ацәыргақәҵаҿы ҳара идҳарбоит, иҳамоу апрезентациа ҟаҳҵоит, иҳамоу Аԥсны апотенциал, аԥсшьарҭақәа роума, асасааирҭақәа, пансионатқәа, уи адагьы аекскурсиатә обиектқәа, аекскурсиатә маршрутқәа, абри зегьы аинтерес анроулак абра иаҳзаауеит, убри аамышьҭахь агентцәа ҳара ҳпотенциал, атуризм потенциал иҳамоу игәарҭароуп, дара рхала рыла иабаны, абра ианырбалак аамышьҭахь, абра аԥсшьацәа еиҳа иаарышьҭуа иалагоит. Москватәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа МИД есышықәса еиднакылоит Урыстәыла еиԥш егьырҭ атәылақәа жәпакы рҿы атуризм ахырхарҭала аус зуа абизнесменцәа. Уажәазы ацәыргақәҵа рхы аладырхәуеит 2000 инареиҳаны аилахәырақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атуристтә фирмақәа, атранспорти аӡыргарақәеи реилахәырақәа. Есышықәса ацәыргақәҵа МИД иаҭаауеит 23 нызқьҩык рҿынӡа ауааԥсыра. Москватәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа МИД адунеи аҿы иреиҳаӡоу атуристтә цәыргақәҵақәа хәба ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟоуп аџьармыкьаҿы иԥхьагылоу атуристтә сезон аламҭалаз рпрограмма ҿыцқәа ахьцәырырго. Иҟоуп агәаанагара Аԥснытәи ацәыргақәҵатә кәакь иаҭаауа, уи азы алкаа ҟазҵо аилахәырақәа рхыԥхьаӡара рацәахап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи аҳәса рымш, март 8 аламҭалазы, Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы зыԥсҭазаара арратә маҵзура иадызҳәалаз аҳәса аныҳәа рыдырныҳәалеит. Атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа идҵала иахьазы арратә маҵзураҿы зус иазааԥсо аҳәсақәа иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Мераб Кьышьмариа иқәгылараҿы иааиуа ааԥынра аныҳәа аҳәса ирыдныҳәалауа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәеи аизҳасыӷьареи. Иара иазгәеиҭеит аҳәса аветеранцәа рлагала шдуу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы рабацәеи, рашьцәеи, рԥацәеи ирывагыланы рхы иамеигӡакәа зыԥсадгьыл зыхьчоз. Аныҳәатә еиԥылара аҵыхәтәаны жәларбжьаратәи аҳәса рымш иазкны Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә оркестр злахәыз аконцерт мҩаԥысит. Атәылақәа жәпакы рҿы уаҵәы иазгәарҭоит аҳәса жәларбжьаратәи рымш. Ари амш аҽны ҳтәылаҿгьы ишаԥу еиԥш, ан, анду, аиаҳәшьа уҳәа ргәы иахәаша аҳамҭақәеи ажәаԥхақәеи рзыркуеит. Ааԥынра иасимволу ари аныҳәа аламҭалаз аҳәса рзы еиуеиԥшым аҳамҭақәеи ашәҭқәеи аздырхиоит. Аԥҳәыс лоуп еиқәзырхо аҭаацәаратә хәышҭаара, изааӡо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Убри аҟынтә, дара рыгәҭакқәа рынаӡареи рнапы злаку аусқәа рҿы аманшәалареи рзеиӷьаршьон ҳкорреспондентцәа аҳҭнықалақь аҿы изыҿцәажәоз. Ирыдсныҳәалоит абри амш хәыҷи дуи аҳәса зегьы, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, аманшәалара, аԥсҭазаара бзиа иақәшәааит. Ргәы бзиазааит, рҭаацәагьы, рхәыҷқәагьы. Адныҳәалара дуӡӡа рзыҟаҳҵоит. Ишәыдысныҳәалоит зегьы март 8, анацәа, андуцәа, аӡӷабцәа, ишәзеиӷьасшьоит агәбзиара дуқәа. Аҳәса зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Еицырдыруа аԥсуа музыкант, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Пицундатәи ауахәама ауарӷанрҳәаҩы Лука Гаделиа қәҿиара дула дықәгылеит Урыстәыла атеатр ду асценаҿы. Ақәгылара мҩаԥысуан есышықәсатәи ауарӷантә гала-концерт аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи иалахәуп анагӡаҩцәа, асолистцәа жәларбжьаратәи реилазаара. Сынтәа аконцерт рхы аладырхәит Урыстәылеи, Естониеи, Иапониа рҟынтәи ауарӷанрҳәаҩцәа. Лука Гаделиа исолтә номерқәа рнаҩсгьы деицықәгылеит иара убасгьы аскрипкарҳәаҩы Людмила Херсонская. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәтәи аныҳәамш азы, иара убас аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шамахамзар ақәа леиӡом. Уахынла 4, 10, ҽынла 12, 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Абри астудиаҿ ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы ишәымган.